Chwng tini 18 July oro INPT ni head office phungni 10ta o kaisa formally meeting achuklaiwi siddhanto mana bwrakha. Rajyoni Chief Secretary bwskangni 25th July o ADC ni headquarter Khumulwngni Noi Auditorium o chwng salsani worker conference khainani hinwi siddhanto najak. Thangnai June masni 29 tarigo Press Club o chini CWC meeting achugwi 29 June ni pore khano chwng July ni first week o Radhapur PS no information rwkha. Chini thani receipt copy tongo. Noi Auditorium Hall ni je authority ADC ni PO ICAT, bono chwng kagoj rimani, bo aphuru sao, tabukni je corona virus no kasunani bagwi National Disaster Management ni je kisa misa guideline, obono maniwi program khaimannai. Boni bagwi SDM ni kaisa written formally kaisa communication nango. Chwng SDM no kagoj rwna thangmani, SDM no kagoj rwna pore khai SDM saka, tabuk kwtal khaiwi thangnai 14 tarik tei 15 tarik Rajya Sarkar kaisa circular tikhlaikha. Bharat bai Bangladesh joto border area o tabuk full lockdown. Tei kunu kunu jaga o meeting khainani, soba khainani kotokla borok guideline rwkha. Tabuk Chief Secretary bade kebo haste o kunu political party ni activities khainani, conference khainani, meeting khainani permission SDM, DM rimaliya, Chief Secretary risinai. Ake mo guideline onujayi chwng 16 July Chief Secretary no 25th July o chini conference khainani bagwi joto tabuk oroni niyom niti, social distancing, jotono mask thubui, hall o sanitizer khaiwi, jara jara phainai rokno sanitize khaiwi chwng program khainai hinwi chithi rwmani. Tini Chief Secretary ni office ni kaisa kagoj rohorwi sahokha. Thasingo ulo joto nukjakha je norok 25 tarik July o je program khaina naimani, tabuk ni mo COVID-19 coronavirus ni preventive je bongni kaisa niyom niti tongmani, oboni bagwi tabuk kunu norokno sommelon khaina rwjaglak, regret jama rwkha. Ake chwng tini jai hok, chwng to sob somoi no niyom ain manio, Democratic Party, Tripura haste o jotoni kwcham regional political party, Tripura haste o Tripura dophani borok tabuk bwkhanai lekhama hai khe lekha kaham kai. Tabukni INPT swkangni TUJS ni bade jotono rwnai, tubunai, khainai hwnwi sama pore bo mungsa phano mukumu yaphar maya kho. Chwng ain maniwi 25 tarik July ni chini conference no apatoto chwng bondo khaina rwgrakha. Kintu chini kok khai obo coronavirus no kasunani bagwi Swarashtra Doptor desh ni onek kichu circular rwma pore bo chwng nukha. Mas talnwi taltham swkang Tripura hasteni je ruling party rok, IPFT, BJP rok batai laiwi, kono jagao IPFT ni minister thangwi BJP ni borokno tubuo, BJP ni Janajati Morcha ni MLA rok, montri rok thangwi IPFT, BJP o dao. Kono social distancing maniya, nijera ain khaio, nijeno ain swbaio. Ain montri oro Agartala o press conference khai sao, meeting khai manglak, misil khai manglak, social distancing mana rwnai, jotono mask ma thupnai, hinwi sama pore chwng nukha, kono kono MLA mask thupjakya. 200-250 jon borok bwskango kok sai tongo. Teliamurani MLA bo mask thupya. Buini dolni borokno BJP dai tongo. O dino Ganganagaro Tribal Welfare Minister mask kwrwi Ganganagar Community Hall o meeting khai tongo. Erpore tabuk bo haino Tripura BJP Pradesh Committee ni je sabhapati mananiya Manik Babu bibriti riwi sai rikha, "No more political activities." Taisa kwtal khaiwi circular riyasak porjonto sangothoni kunu samung choli glak. Kintu chwng tamo nuk, 16 tarik July o Sikaribari o BJP ni mondol, Ambassa mondol, BJP ni neta rok, MLA rok thangwi 100 jon, 200 jon borok thumwi kubuni party ni borok no BJP o join khlai di tongo. Chwng tamo nuk, yango Sodor South Bishalgarh Sipaijala district ni Jubo Morcha rok moshal misil khlaio. Chwng tamo nuk, oro ain montri press conference khaiwi, tai nino phungo khe Lephunga o thangwi hall kotorma o borok 200-250 borok twiwi program khai tongo. Bo tamoni bagwi sudu opposition party ni, party ni simi mo guideline ma mani naba chini kok wngkha tabuk BJP sorkar, BJP IPFT jot sorkar je guideline khaimani, obo ki Tripura hasteni sudu birodhi party rok simi da guideline no mani tong khinai ba? Boni bagwi chwng tabuk nainai, ain maninai, COVID-19 haste o spread ta wngthung, teibo kwbangma ta manjak thung, bobo chwng naio. Chwng birodhi dol tongo tei phano chwng socheton khai nai tongo. Jodi tabuk joto party no amtwi khe rwna wngthung, ar oboni bisingo bo ruling party IPFT BJP rok bongni rajniti agenda borok jodi participant khaikha hwnkhe INPT bo baidhyo wngnai. Tabuk khwna sonini bisingo IPFT BJP rok jekunu kaisa program khaikha khai chwng INPT bo borok kwbang twi chwng program ma khaichinai baidhyo wngnai. Aphuru rajyobasi chini logi tongnai chwng hope khlaio, asa khlaio. Obo khub chaya. BJP IPFT rok bekar somosya somadhan khaimaya. Pahar elaka o tabuk bo kaham khai sanitizer khaijakya. Chwng ageo demand khaikha. Sorbodoliyo boithogo paharni bazar, paharni dukan, khoroksa khoroknwi se mask thubo, jotono mask thubya. Guwahati ni phaio, Bangalore ni phaio, Chennai ni phaio, Delhi ni phaio, thik thik khe quarantine tonjakya. Paharo khe khula narwgwi tongkha. O jorao borokni mokolno onno dige tlangna bagwi sudu borok nijera nijera fighting khai tonglaio. Tei kaisa kok tini chwng alochona wngkha. East Tripura ni MP, Janajati Morcha ni President, Tripura hasteni borom gwnang Reboti Mohan Tripura je kaisa obhijog khlaimani, je kaisa statement rwmani, IPFT rok bolongni borok bai link tongo, jogajog tongo hwnwi. Oro o chini kok wngkha, link da tong, link da kwrwi chini kok ya, chini kok wngkha BJP ni neta, janajati ni neta, MP je kok samani, mo kok somporke BJP othoba rajya sorkar ni kaisa clarification ma rwnai. Kubui da borok link tong. Ar jodi link no tongwi tongo hwnkhe BJP rok bo dayi no wngnai. Bo tini BJP Pradesh Committee, Rajya Sarkar, Swarashtra Doptor obono clarification khainani wngthung. Reboti Mohan Tripura ni boktobbo da, Janajati Morcha ni boktobbo da, na BJP ni bo MP bini boktobbo da, obono clarification khaiwi rajyobasi bibranto wngwi tongo, rajyobasini thani obo clarification khainani wngthung. Tei kaisa kok, sal kisa swkang, khub sombhoboto 12-13 July, Raisabari ni khoroksa chini sikla neta Nobin Tripura no bolongni borok bai gwdaljak tongo hwnwi osoi osoi, ereng ereng, sikla jubok bebsa khai tongo Raisabari bazaro, bithini dokan, bono romwi tubui tabuk hajoto dai tongkha. Bono dakti dakti khai mukti rwnani wngthung. Bono tamo hwnwi obhijog khlaikha, bini mobile number bolongni borok, bolongni borok bai tongnai khoroksa sikla manjakmani, bini mobile o bini number mankha, aswk obhijog rwui se bono amtwi harassment khaio. Obo thekeno bujikha je BJP IPFT rok Tripura rajyo o kunu birodhi dol, opposition party strong khai ta bachathung, obono nai tongo. Dakti dakti khe bono mukti rwnani wngthung. Ebong chwng bwskangni August mas ni simi district wise worker conference khlai sinai, para o hablai sinai, para ni nokhala o meeting khlai sinai. Tabuk COVID-19 corona virus no kasuna bagwi je guideline tongmani, mo guideline no manwi no chwng khainai, tabuk bo choli tongo, aswkno tini si. Abo nwng stand borok. Naidi Tripura haste o laibuma o agini TUJS tabukni INPT sob somoi thansani lama o no himwi tongo. 18 bosor swkangni history norok sikla chalai rok ba Tripura rajyoni borok sai mano. 18 bosor swkang 2002 salo Tiprasa dophani muktini lama nainani bagwi 35 bosor romwi TUJS khai tongmani. TUJS swbaiwi 5 bosor IPFT, 1997 salo IPFT achaio, 2002 o 5 bosor pore IPFT swbaiwi TNV, INPT ni soyong president, bobo kaisa democratic country o bini right tongo, bobo kaisa TNV hwnwi regional party khai tongmani. Obono swbaiwi chwng thansawi himlaikha. Mo thansani bumungno INPT. Oboni swkangbo chwng 2016 ni simi Citizenship Amendment Bill ni birudde, er pore bo 2019, 2020 January maso Citizenship Amendment Act obono kasuna bagwi joto jora bono chwng thansa, thansa khai bubagra logi tongo, tai chikon kotor joto regional party tongo, NGOs tongo, students organization tongo, employee organization tongo, chwng khai thanglaio. Tabuk bo chwng chini torof theke thansani message o sob somoi chwng buini bwskango thangnai. Jodi kunu karone thansa wngmaya, ADC chongmari o tabuk opposition je tongnai rok thansa khe thangna mane tamo ba ADC o rok khama khainai. Chwng bujio, ADC kwrwi hinkhai CM ni kunu mullo kwrwi, ADC kwrwi hinkhai ADC chairman ni kunu mullo kwrwi. Age ADC no se rokha ma khaikanai. Tabuk jebhabe chwng aguk tongo, mo agukmani kintu bwskango ADC ni obostha tamno kirima sincha. State Council ni makok BJP, Bidhan Sabha nirbachon ni swkang State Council ni kunu khobor kwrwikha, more power ni makok, more power ni kunu khobor kwrwikha, 50,000 bosor chakri rinani kok, ST, SC backlog fill up khainani kok, kichu kwrwi. Obono chini hasteni ADC area ni borok mwnang takhuk bukhuk rok kisa muitu manwi bar bar bibranto ta khaijak baidi, bar bar kok bai simi nokhani athukuri khaknai, nokhani tal khaknai, nokhani sal khaknai hinwi samo bai bishes kaita thangba tung. Bubagra jeta sai tongmani chwng bubagra no honor khaio, chwng bubagra bai continue communication khai tonglaio. Nischayno bubagra muchungmani, Tiprasarok muchungmani, bubagra muchungmani, sikla jubokrok muchungmani, sikla jubokrok muchungmani, bubagra muchungmani, chini paharni Tiprasarok muchungmani, obono chwng bongni imangno real khainani, bastob khainani chwng chesta khainani. Thank you.